thiab kuv thiab peb tug neeg xwb os. Thiaj los ua ces los ua tam sim no ces los kuj muaj tus txaus ntshai lawm na. No mam qhia peb los mus rau kuv cov me nyuam tus saib xwb na. No nyob nyob lwm hnub tsis muaj kuv lawm los kuv cov me nyuam ho tau saib xwb os. Es qhov no ces yog ib lub daj, no ces yog ib lub computer na. Ho no ces ho yog ib lub, lub no ces yog ib lub computer es nws ua no ib program no. Es no ces yog ib lub es kuv lam muab thaij no kuv yuav muab tso rau kuv tshooj YouTube. No nyob nyob lwm hnub es yog tsis muaj kuv lawm no los kuv cov me nyuam ho tau saib xwb na. No kom hais tias leej niam ua ib sim neej hauj lwm ces los yug cov me tub me nyuam kawm ntawv tag es mus ua lub neej tag ces yog txoj hauj lwm no pib txoj hauj lwm no. Thaum kuv tuaj pib kuv txoj hauj lwm no kuv tus me ntxhais yau nyuam qhuav muaj ob lub xyoos xwb na. No nws qhuav muaj ob lub xyoos xwb, kuv twb tuaj pib kuv txoj hauj lwm no. Thaum kuv tuaj pib kuv txoj hauj lwm no ces kuv tseem pub mis rau nws xwb. Es ib hnub mus tsev ces tseem rov qab pub mis rau nws na. Tam sim no nws twb muaj 21 xyoo lawm na, es kuv twb ua txoj hauj lwm no tau 26 xyoo lawm es kuv twb yuav so nawb. Kuv xav tias kuv yuav so ntxov tab sis kuv kuj tsis paub thiab os. No kuv lam muab thaij rau kuv cov me nyuam saib xwb nawb mog. Es tsuas yog tias leej twg pom lawm no los txhob xav li cas thiab na. Tsuas yog hais tias kuv muab thaij ua ib qho kev khaus tseg rau kuv cov me tub me nyuam xwb. No ces yog kuv lub chaw ua hauj lwm es kuv tuaj ua txhua txhua hnub ces thaum nyob nram tsev ces yeej nkees nkees tuaj tab sis tuaj txog los ces kuj lam ua lam ua thiab na. Kuv kuj tsis txawj tsis ntse tsis kawm tag ib yam dab tsi tab sis thaum kuv tuaj ces kuv paub lus Meskas ua dog ua dig ces tus tswv lawv nyiam nyiam kuv ces lawv cia li train kuv ces pheej train pheej train los ces kuv cia li laib txais txoj hauj lwm no ua xwb na. Es no ua thiab ua ces tam sim no ces luag yeej muaj luag ntaub luag ntawv zoo qhia yus ces yus yeej paub paub ua kawg nyob ntawm yus tsim xeeb ua xwb os na. Es kuv lam muab thaij no khaws cia rau kuv cov me nyuam saib es nyob nyob lwm hnub yog tsis muaj kuv lawm los lawv thiaj ho tau hais tias kuv leej niam ua hauj lwm no tag ib sim neej yug peb es yuav vaj yuav tsev rau peb nyob es yug peb kawm ntawv tag no na. Kuv thaum kuv tuaj ua kuv txoj hauj lwm no ces kuv tus nai yeej hlub hlub kuv ib yam li tsev neeg na. Tuaj ua tus owner xwb ces lawv yog owner xwb ces lawv txais kuv xwb ces no lawv yeej hlub hlub kuv kawg. Thaum peb tuaj ua ces muaj leej txiv thiab ob tug ntxhais ua thiab muaj plaub tsib tug tub hluas me ua xwb na thiab ib tug Meskas dawb xwb. Es tam sim no ces peb twb ncau ua ob peb lub company li lawm na, es lub no lawv muab muag rau lub tshiab os. No kuv thiaj los nyaib los rau no. Thaum kuv mus pib ces kuv ua pog tom nug npaum lawm na. Kuv lam thaij no rau nej saib xwb os. Es sib ntsib dua nawb.